Ia faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le faasausauga a le tatou atunuu. Faafetai i le Atua ua toe maua foi lenei avanoa e mafai ai foi ona toe faasoa atu ia e ala lea i le Afioga Paia a le Atua. Faapea foi le tafa o le lalolagi o lo o e silasila maimoa mai ai, ia e ofo alofa atu lenei polokalame ma faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai i le Atua ia ona o se avanoa mafai foi ona na oo atu ai i maota ma laoa, ia po o fea foi le tafa o le lalolagi o lo o e silasila maimoa mai ai ma e maua maia lenei polokalame. Ia ou te ofo alofa atu, lau tatalo ia faamanuia atu le Atua ma agalelei atu le Atua, e le gata o le savaliga i aso taitasi, ia a o faiva foi ma tiute o lo o faapena ona tatou feagai ai i lea aso ma lea aso e le aunoa. Faatalofa atu i so o se tasi o lo o maua le avanoa e silasila ma maimoa mai ai i lenei foi polokalame ua faaigoaina ia o le taimi o le faiga filifiliga. Ou te fia talanoa i lenei aso i se mataupu e faaupuina faapenei, o le vaai mamao, po o le mamao o le tatou vaai. Talu ai o lo o tatou i ai i se vaega taimi ua le o toe filemu, ua i ai le taimi ua tatou vaai ai i mea tutupu i le olaga lenei. Ae taua tele ina ia mafai ona tatou iloa tala atu o faafitauli ma tatou malamalama i le olaga lenei ma le soifuaga lenei, o mea e oo mai, o mea na e mafai ona aoaoina ai i tatou ma tatou malamalama ai i mea o lo o lumanai. O lona uiga, aua ne i gata le tatou vaai, e ala la ona fevatauai Malo ma nuu ma aiga ma ekalesia. Talu ai ua le o iloa e le tagata e i ai le isi manuia o lo o i tala atu. O lo o taumafai tagata e finau i le tonu ma le sao. O lo o manao le tagata ina ia finau i lona lava lelei. O le mataupu la i lenei aso, o le vaai mamao, o lona uiga e tatau ona mamao le tatou vaai. Aua ne i gata mai. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, afai e gata i le olaga lenei mea o lo o tatou faamoemoe i ai ia Keriso, fai mai ua sili lo tatou malaia. O lona uiga, afai e gata i le oa ma le tamaoaiga lea o lo o tatou maua i le olaga lenei o lo o faamalieina ai i tatou, fai mai le molimau a le aposetolo, o oe ma au o le tagata malaia. Aisea? Aua foi o lo o i ai le ola e faavavau o le faamoemoe. E le o le mutaaga lenei, e le o le taunuuga lenei o le olaga lenei tatou te i ai. Le olaga lenei, fai mai le Tusi Paia, ua pei o le mutia e sala ma toe magumagu. Ua pei o le puao na ana aliali mai ma toe mou atu. O lona uiga o mea uma o le olaga lenei, e le o ni mea e tumau, a o lo o i ai le lagi ma le ola e faavavau, lea na talanoa ai le aposetolo o Paulo, aua ne i gata i le olaga lenei ia mea o lo o tatou faamoemoe i ai ia Keriso. Lona uiga e tatau ona tatou faamoemoe i le lagi, vaavaai i le manuia ma le ola e faavavau. O le manuia atali pe afai tatou te filifili faatasi ma le Atua i mea uma. Ina ua nofo ia Iakopo i le aiga o Lapana, fai mai le tala a le Tusi Paia ua manao Iakopo ia Rasela, ae na oo i le taimi o le faaipoipoga ua aumai lea. Fai mai le molimau a le Tusi Paia ua malama le taeao ua iloa e Iakopo e le o le teine lea na ia manao i ai, ua sui mai ia Lea. Talitonu o le tala ua e silafia fai mai o Lea o le teine e leaga ona mata. E le o faamatalaina e le Tusi Paia e tauaso a lona uiga o le leaga o mata o lona uiga e le masau le vaai a Lea. Lea na manao ai Iakopo e toe filifili ia Rasela, aisea? Fai mai o le teine ua la lelei lava. E manaomia le tagata e lelei ma masau ma malosi lana vaai. I le taimi lenei ua tatou i ai o faafitauli ogaoga o le olaga lenei ma le taimi lenei ua e soifua ma ou ola ai, e manaomia le tagata ina ia mamao lana vaai. Lea na manao ai Iakopo, atonu o lea o le teine la lelei foi, a o le faalavelave, e le masau lana vaai, o lona uiga, e le ati lana vaai i tala atu o faafitauli, e gata lana vaai i le oa ma le tamaoaiga o le olaga lenei. Lea na naunau ai Iakopo e manao ia Rasela o le teine e lelei lana vaai. Te iloa o le ata o Rasela, o le ata lea o le Agaga Paia, o mea o le olaga lenei, lea ua manatu ai le tagata ua lava lea. Ua faamalieina lona loto i le oa ma le tamaoaiga. Ae afai tatou te maua Rasela o le ata o le Agaga Paia, e faamalieina ai o tatou olaga, e faamalieina ai o tatou loto i le soifuaga lenei o lea tatou te i ai. Fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua maua ia Rasela, ina ua toe auauna i le isi 7 tausaga, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua pei o ni nai aso itiiti ia le 7 tausaga ia Iakopo. O lona uiga, o le tagata e naunau i le Agaga Paia o le Atua, e matuā faigofie mea uma. Aisea? O la e i ai le naunautaiga i lona loto se i maua Rasela o le ata o le Agaga Paia, o lo o i ai le olioli, o lo o i ai le filemu, o lo o i ai le agalelei, o lo o i ai le fealofani, o lo o i ai mea lelei uma i totonu. Le ala lea na ala ai ina ia naunau ia Rasela. I le lua le tupu o lona mataupu e 6 a o le fuaiupu e 16. O lo o i ai se tala ina ia Elisaia ma lana auauna o Kiasi. Fai mai ua o atu Suria ua taumafai e osofai ia le Malo o Isaraelu. Ona latou o atu lea ua latou siomia talu ai so o se mea e taumafai ma so o se plan a Suria e fai ia Isaraelu. E iloa uma e tagata Isaraelu. Ona fai mai lea o le tala a le tupu o Suria i ana fitafita. Ou te le o iloa pe mata o i ai se tasi o outou o lo o faapena ona avea tala ma tau ia Isaraelu a tatou plan ia o lo o fai. Aisea? Aua e so o se taimi e gaoioi atu ai ia Suria, e atu ua leva ona iloa e Isaraelu ia mea uma. Ae te ua sau le tagata ua fai i le tupu o Suria fai mai, o lo o i ai Elisaia, o ia o le tagata o le Atua na te iloa mea uma, so o se mea tatou te gaoioi i ai. E malamalama lelei ia le tagata o le Atua, e oo lava i mea i luga po o totonu o le fale po o luga o lou moega e te mafaufau i ai. E iloa lelei ma malamalama lelei ia le tagata lea. O le fesili aisea? Te alofa so o se tagata e ola faaleagaga, na te malamalama i mea uma o le tau ma taimi ma so o se mea o le olaga lenei. O Elisaia la e matuā malamalama lelei. Fai mai loa lea o le tupu ia lelei ona auina ni fitafita ma ave se vaegaau latou te pu'e mai i Elisaia. Fai mai ua atu ia le vaegaau o Suria ua latou siomia le fale o Elisaia. Ina ua alu atu Kiasi ua susue atu ia le faamalama vaai atu i fafo. Ua siomia e fitafita a Suria. Ona toe sau lea o Kiasi ua fai ia Elisaia, tau i ai ua siomia i laua e fitafita a Suria. Fai mai ona tatalo lea o Elisaia. Fai mai le tala a Elisaia, le Atua, ia e faapupula i ona mata. O le mesia ou te faafetai i le taitai lea po o le faifeau lea. O le tagata e faaleagaga e le faaletino. Masalo ana o se isi lea e fai mai loa ua siomia, ua tatala atu le faamalama ua siomia i laua e fitafita a Suria, ia oso atu foi ia tatala le faamalama. Ae leai, fai mai na ia tatalo i le Atua. Na te le i tatalaina le faamalama lea na tatala e Kiasi, a ua ia tatala le faamalama o le lagi. Te iloa so o se tagata lava e ola faaleagaga ma ola i le Atua. So o se mea e tupu i le olaga lenei, e toa lona loto. So o se faafitauli e saili a ia i le Atua. E le i vaai po o le a le tautinoga a Kiasi na fai pe fia afe ma afe ia fitafita a Suria. Ae sa i ai lona talitonuga e sili atu le Atua lea o lo o auauna i ai ma so o se faafitauli o le olaga lenei. Fai mai ua ia tatalo i le Atua, fai mai le Atua, ia e faapupula mata o Kiasi. Le isi ua leva na lotu a la e tauaso o faaleagaga. E i ai le isi taitai ua leva na galue, na o le oa ma le tamaoaiga. A tele a tupe, tele le oa, tele mea ua na maua i le olaga lenei, ua malie a lona loto. Ae fai mai na ia tatalo i le Atua, le Atua ia e faapupula mata o Kiasi, ina ia na iloa. Fai mai ina ua uma na tatalo ona toe alu atu lea o Kiasi ua toe tatala le faamalama. Se mea matautia na vaai i ai le auauna i le taimi lea. Na ia vaai i autafa o le fale o lo o i ai ia kariota a Suria. Ae i tua atu o fitafita a Suria faasolo i luga o mauga, o lo o i ai kariota a le Atua. E i ai kariota a le lalolagi, e i ai foi kariota a le lagi. A o lona eseesega, o mea a le lalolagi lenei, na ona foliga e matagofie i le vaai, ae le afi. A o kariota a le lagi, fai mai o le kariota afi. O lona uiga, o le ata o le Agaga Paia. Le au faafofoga i lenei aso. E i taimi e faamalieina ai i tatou i mea a le lalolagi lenei, mea a le tino lenei, faamalieina ai i tatou. Ae faafetai o lea ua aumai e Elisaia se faaoaoga e taitai ai o tatou olaga ina ia tatou malamalama i le taua ma le matagofie o le tagata e ola faaleagaga i le Alii. O le a le mea ua na maua, tele pe itiiti le faasoa, o fea foi o lo o e galue ai. Ae afai o le tagata e faaleagaga lona loto ma lona olaga i le Alii, pau lava le tumutumuga o lona agaga, ia tele ni tagata e faaolaina ma tapenaina mo le lagi ma le ola e faavavau. Na ou manatua se tasi faifeau, so o se taimi e lauga ai, o lana lauga pe faaautu i ai lana lauga i aso uma. Fai mai, a oo ina valaau oe i le Atua, tulai loa ma alu. O le auauna lea o le faifeau fesoasoani. So o se taimi e lauga ai ia le faifeau lea, o lana faamalosi lava lea. Valaau loa oe, o fea e valaau i ai oe, tulai loa ma usiusitai. Ina ua oo i se tasi vaitaimi, ua sau le faasalalauga ua avanoa se tasi o Ekalesia o lo o manaomia ia se faifeau po o se na te tausia. Fai atu loa i ai le faifeau lea e tausia le Ekalesia lea i lana faifeau fesoasoani, ia sauni e te alu e tausi le galuega lea. Ia lea ua avanoa ia le Ekalesia lea, ia o le taimi lea mo oe. Ia ua uma ona talanoa le auauna a le Atua, fai mai le tala i le faifeau fesoasoani lea, e maua ai ni falaoa i le mea lea o le a ou alu i ai. Fai atu le faifeau e leai. Toe fai mai e i ai se pusa aisa. Fai mai le tala a le faifeau e leai. Fai mai loa le tala a le faifeau fesoasoani lea, ia e sili ona tofi se isi e alu i ai. Fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua savavali Elia ma Elisaia, ua kolosi le Ioritana. Fai mai loa le tala a Elia iā Elisaia, ia fai maia, o le a se mea e te manao i ai, manu e le o e le i aveeseina a'u ia te oe. Fai mai le tala a Elisaia, faalua mai lou agaga. Fai mai le tala a Elia, e te iloa e faigata tele le mea ua e fai mai ai. Ae vaai oe, afai e te iloa mai au, ona e maua lea. A o tu ia Elisaia ma vaavaai atu i le alu ae o Elia i le lagi, sa ia tulimatai e pei o le upu a Elia, a e iloa mai au e te maua. O so o se tagata e naunau i mea faaleagaga ma naunau lona olaga ina ia faatumuina e le Agaga Paia, e le tilotilo i ni mea o le olaga lenei. E le vaai i lalo, e le vaai i le oa ma le tamaoaiga, ae tulimatai i le lagi. E vaai lava ia i le lagi. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, ia outou loto i mea o i luga, o lo o i ai Keriso, o lo o afio i le itu taumatau o le Atua. Masalo ai ua pasi atu Elia i luga o ao, a o la e tulimatai e Elisaia ma vaai atu ua alu atu le auauna a le Atua. Atonu ai na sau lea ao, pasi atu lea ao, a o vaai Elisaia, oso ifo lea faafitauli, alu ifo lea faanoanoaga, oso ifo ia tiga, sau ia faafitauli, oo mai mea tutupu i le olaga lenei, a o lo o ia tulimatai le lagi. O le tagata e malolo mea uma o le tino lenei, pe afai e naunau lona loto i mea faaleagaga, e manao ina ia faatumuina o ia e le Agaga Paia o le Atua e faigofie ai mea uma. Atonu a o tulimatai atu e Elisaia Elia ua le iloa atu ua agai atu i le lagi, ae vaaia loa e Elisaia ua pau mai ia le ofu o Elia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le taimi lea ua tago ai Elisaia i lona ofu ua ia tatala ma saei ma tiai, ae ofu i le ofu o Elia. Le au faafofoga i lenei aso, fai mai le tala a Elisaia, ou te manao e faalua mai lou agaga. E le o le faalua mai o le agaga o le Atua, o lo tatou ofu i le olaga tuai, ma ola i le olaga i le Alii. E le paleni le fua a le Atua. O le faalua mai o le agaga o le Atua, e le gata ina tatou talia le Agaga Paia o le Atua i o tatou olaga, a o le ata o le faauuga e faauuina ai i tatou e le Atua. Atonu o le manatu o le isi tagata, ou ola pea i lou olaga i le tino lenei, ma ola i le Alii. Le au faafofoga i lenei aso, e le o le fua lena a le Atua. O le pule o le tagata i lona olaga, e o le fai o mea e loto i ai le tagata i le tino lenei. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, ia fasiotia o tatou itutino o i le lalolagi. O a mea o i le lalolagi? Ae faamatala e le aposetolo i lana tusi ia Kalatia lona mataupu e 5, ua iloa tino foi galuega a le tino mea faapenei, o le mulilua, o le faitaaga, o le amio leaga, o le mata peapea, o maseiga, o fevaevaeaiga, o le mataua, o le loto leaga, o onaga, o poula, o mea uma na o le tino. O le manatu la o le isi tagata, e le afaina. A lea ua faamatala i le Tusi Paia, fai mai le aposetolo o Paulo, ou te tau atu ia te outou o e faia mea faapena, e le matala le lagi ia te oe ma au. Faafetai ina ua tulimatai e Elisaia le alu atu a Elia i le lagi, fai mai ua ia tatala ia lona ofu, le ata o le olaga tuai, o mea tuai, le ofu o lo o pisipisia i le agasala, i le pefu ma mea leaga o le olaga lenei, ae faaofuina i tatou i le mana o le Agaga Paia, tatou oofu i le amiotonu a le Atua. Leitioa faamatala i le Tusi Paia, aua ua faapea na alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ia lona alo o Keriso ina ia tatou talia. O le mea alofa e leai sona tau. Le atalii e toatasi o le Atua, na ia auina mai le lalolagi ina ia maliu e togi olaina a tatou agasala, ina ia tauamiotonuina i tatou. Mai le tala a le aposetolo o Paulo, ia paia i tatou aisea? Aua e paia le na valaauina i tatou. So o se tagata na te mautinoa o le Atua na valaauina lona olaga, e tatau ona ola i se olaga paia. E le o le paia i le fofoga, a o le ola paia mai totonu o le loto, e ala ina ua fanau fouina lona tagata lilo, talia Iesu e fai ma alii ma faaola. Mai Iesu, o au nei le ala, upu moni ma le ola. Leai ma se isi alu atu le Tama, pe a le ui atu ia Iesu. E tasi lava le auala i le ola e faavavau. Mai Iesu, o au nei o le auala. Lau faafofoga i lenei aso, ae fia vaai i le Tama, o Iesu o le auala. Lua te feiloai ai ma le Tama. Mai na ua paū mai ia le ofu o Elia, tiai le ofu tuai o Elisaia, le ata o le olaga tuai, ae faaofuina i tatou i le ofu e tutupu ai vavega, le ofu o lo o tumu i manuia, o lo o i ai se olaga manumalo. Au faafofoga i lenei aso, o i ai sou naunautaiga e faaofuina oe ma au i le amiotonu a le Atua. Tasi lava le auala, filifili Iesu, talia Iesu e fai ma alii ma faaola. O le auala lea i le ola e faavavau. A o le a tatou vaaia ai se liuga i lou soifua ma lou ola i totonu o aiga, totonu o nuu, aemaise o totonu o Malo. Tatou vaai i le fevataua'i o Malo, fevataua'i o nuu ma aiga. Aisea? E latalata le vaai, e le o vaai se vaai mamao, o la e tauvā i mea o le tino lenei, i le oa ma le tamaoaiga, o le tofi ma tulaga maualuluga. Fetalai Iesu le auauna lelei e ma le faamaoni, o le lagi e le tauvā ai ni tagata maualuluga, e le oo i ai ni tagata faamaualuluga, e le oo i ai ni tagata e le popole, e le oo i ai ni tagata o lo o naunau i mea maualuluga ma ni tofi maualuluga. Tasi a tagata e agai i le lagi, o i latou e maua le loto maualalo, e iloa ona faamaualalo, e iloa ona faamagalo. Fetalai Iesu le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai. Ona pau ai o tagata e ulufale i le ola e faavavau. E le ulufale i ai ni tagata maumea, e le ulufale i ai ni tagata faamaualuluga, e ulufale i ai tagata ua latou talia Iesu e filifili e fai ma alii ma faaola i o latou olaga. O tagata na e taunuu i le ola e faavavau. O Iesu e le o se lotu, a o Iesu o le meaalofa. O ia o le Atua na ia maliu ma togiolaina lou soifua ma lou ola, ina ia saunia i tatou mo le lagi ma le ola e faavavau. Mafai ona e toaga i le lotu. Afai e te le i talia Iesu, leai e le o le lagi lou taunuuga. E mafai ona tatou avivilu i le lotu, e aua ne i galo ia te oe, o Iesu e le o se lotu. Na oo i se tasi aso, Ou asiasi i se tasi o ekalesia, ua atoa le 3 masina o faapena ona ou alu i ai i le lotu. O a mea uma lava a le ekalesia sa ou i ai. O lou la manatu, ai ua ou memba i le ekalesia, aua na ou fai atu ou te manao e fai au ma tagata o le ekalesia lea. Ae te ua logo mai ia te au fai mai e leai, seiloga e te papatiso ona faatoa avea lea oe ma memba a le lotu. Lau faafofoga i lenei aso, e mafai ona fai oe ma memba a le lotu ma tusia lou igoa i faamaumauga a le lotu ina ua e papatiso, ae le tusia lou igoa i le ola e faavavau. O le lagi ma le ola e faavavau, tatou te ui iā Iesu e ala i le talia o Keriso i o tatou olaga. Po o le a la le umi o e lotu, ae le taliaina Iesu, le au faafofoga i lenei aso e le o le lagi a o le afi. Pe papatiso oe, tusi lou igoa i totonu o le ekalesia, ae le tusia lou igoa i le lagi. Aisea? O le ala i le ola e faavavau, o le talia o Iesu e fai ma alii ma faaola i lou soifua ma lou ola. O e manao e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou soifua. A tāo i le Atua i le tatalo, faafetai Tamā i lenei aso, ua ou faalogo i lau upu. Ua ou iloa o au o le tagata agasala, tatalaina atu lou loto ia te oe, e te afio mai ai ma e afio tumau ai. Faia se loto fou mo au, ua ou talia oe fai ma alii ma faaola i lou olaga. Faafetai Iesu ua e tatala le lagi ma le ola e faavavau mo au. O e mai foi lenei aso, e leai se mea faigata i le Atua. Na tāo i le Atua i le tatalo o le faamalologa. Faafetai Tamā i lenei aso. Matou te iloa ma mautinoa e le o pupuu ou aao e le tutuli foi i ou fofoga, e te faafofoga i la matou tatalo. Aapa atu ou aao, faamalolo ma laveai so o se tasi o lo o manaomia lau faamalologa. Totonu o le falemai, totonu o aiga, i popolega ma ni atuatuvalega o le olaga lenei. Ua ou tatalo i lenei aso e ala i le suafa o Iesu, faamalolo ai foi i latou o lo o faapena ona faafofoga mai i lenei polokalame. Asiasi atu i o latou aiga ma faamanuia ia i latou. Faafetai Iesu ua e faia mo i matou. Amene. Ia o se faasoa lena i lenei aso Samoa i lau faafofogaaga. Ia agalelei atu le Atua. Le a foi se faamatalaga ua le tautamalii i lau faafofoga, ia magalo sou vaivai. Tatou toe feiloai i lenei polokalame o muamua, faaigoaina o le taimi o le faiga filifiliga. Manuteleina lau faasausauga. Amene.